Абонӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы хуссар фарс 12 аэропорты рӕстӕгмӕ сӕ куыст баурӕдтой. Ахӕм фӕтк нысангонд ӕрцыд дыккӕгӕм мартъийы онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы авиацийы федералон агентад. Дзӕуджыхъӕуы аэропорт кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Дыууын цыппӕрӕм февралы авиакомпани S7 йӕ рейсытӕ Мӕскуымӕ баурӕдта. Ивддзинӕдты тыххӕй уын дарддӕр хъусын кӕндзыстӕм.